Үтүө күннэн күндү күөх экраннан көрөөччүлэр, радионан истээччилэр. Дьэ, бүгүн чэппиэр күнүс 2 час. Ол ата Саха көрдөрөр иһитиннэрэр компания күөх экраныгар уонна Тэтим Саха радиотыгар быһа эфиргэ Time Out спортивнай биэрии микрофоҥҥа ыытааччы Ньукулай Бестинов уонна миэхэ көмөлөһөллөр режиссердар Мария Новгородова уонна Николай Слепцов Айдын. Дьэ, доҕоттоор, бүгүн биһиги эфирбитигэр өр күүтүүлээх дьэ ыалдьыт уонна оттон Дьокуускай куорат баһылыга Евгений Николаевич Григорьев илэ бэйэтинэн кэлэн олорор. Онон бүгүн биир чаас устата Евгений Николаевич кытта спорт туһунан кэпсэтэбит доҕоттор. Үтүө күннэн. Үтүө күннэн, Николай Григорьевич. Хас сыллааҕыта дии? Түөрт сыллааҕыта быһылаах. Биэс буолла. Биэс буолла. Биэс сыллааҕыта бу тайм-аут биэриигэ Евгений Николаевич кэлэн баран бастакытын маннык уһуннук дьэ сахалыы интервью биэрбитэ манна. Онон буллааны икки сырыыта, онон буллааны дьэ 5 сыл буолан 5 сыл буола буола маннык судьяга сөбүт. Онон дьэ бастан туран туу кэсэтиэххэ дии. Боксаттан халыахпыт. Ол ол иннинэ дьэ бэйэн өссө биирдэ хатылаан туох спортна дьарыктаммыккыный уонна туох ситиилээх этигиний? Мин олоҕум тухары отон спордунан дьарыктана сылдьабын. Бэйэм олус үлүһүйэбин хайа баҕар өттүнэн. Ол оҕо сылдьан үгүс бириэмэбин боксаҕа үлүһүйбүтүм. Онно ол боксанан дьарыктаммытым. Мин бэйэтин кэмигэр бу республиканскай колледж диэн оскуола киирбитим алтыс кылааска. Онно оннук тэтэҥҥэ ол кикбоксан, тай-бокса таһалаабытым бастаан онно бокса тиийдээмни. Онон тэтэҥҥэ дьарыктаналаабытым ол сбордарга ону күрэхтэһиилэргэ үөрэхпэр кыаммап ну хатаан кыаным һуо диэммин барбат этим элбэхтик. Ол иһин оскуола дьон күүскэ күрэхтэспэтэҕим. Студенный дьон күрэхтэспэтим на уровне чемпионата Москвы боксалар этим. Вот, университетым сборныйга бар этим. МГТУ имени Баумана диэн улахан университет, онно сборныйга таллан киирэргэ эмиэ күрэхтэһиилэри аһыхынаада. Тон онну курдук бэйэм бэйэбэр дьарыктанар таамне. Ити хаскалары көрдүбүт. Ону боксанан билин даҕаны дьарыктана сылдьаҕын. Дьэ Билигин оттон хи билигин бу туругунан дьарыктана жуаппын. Хомойуох иһин билигин травмаларбын көннөрөнө сылдьабын. Элбэх боксатан таһынан экстремальный спортунан дьарыктанабын. Сноуборд, эндуро мотоцикл, ол атахпын тоһоппутум, связкабын хайыппытым, тоҥолохпун өлөрбүтүм. Бу суставной углабын. Чэ, инник ахтахын элбэх. Онтоголарбын билигин туохха дьарыктана сылдьабын. Бу спорду бырахпаппын. Андрей Иванович Литвин диэн туохха дьарыктыыр дии. Кинезист диэн спортзалаах ЛФК, лечебная физкультура. Ол кини залыгар билигин дьарыктанабын. Үчүгэй лечебная физкультуранан ити быччыҥ күүрдүүтэ, сустав күүрдүүтүн упражнениен оҥорбун. Оттон бу туһалаан эрэр, көннөрдүм даҕаны онтугун бэтэ хааллым даҕаны туохха төннөбүн бу. Ити биһиэхэ видео баара дии. Туох мэрияҕа тардына сылдьарын. Баар. Ити ити тугуна кэпсээрэ дии. Тут научил этих нельзя просто так взять и мимо турника пройти диэн бар. Оҕор тэппитин оннук тардынарбын сөбүлүүбүн. Осунан ол иһин бу эр киһиэхэ турник брусья үрдээх улаханы биэрэр, элбэҕи биэрэр. Эн олоҕун тухары тардына үөрэнэрин бэйэҕэр психологически да наада. Холобур, бэйэн тула бэйэҕинээр күүстээх улахан дьону илдьэ сырыттаххына, бэйэҕинээр өйдөөх, ол дьоннортон эн тардына сылдьаҕын, кинилэр таһымнарыгар. Ол иһин тардына үөрэнии хайа баҕар эрэр киһиэхэ аһары улахан уолталаах. Инньэ гынан онтон бэйэҕин физически тардынарын, психологически тардынаргар, өгүнэн тардынаргар эмиэ оннук улахан оруоллаах. Ол иһин онтон бу турниктары сөбүлүүбүн. Куоракка дьон элбэхтэ тардынныннар, эр дьоннор, эдэр ыччаттар чуолаан инньэ гынныннар диэн бу куоракка 5 сыл баһылыктаабытым тухары воркаут площадкалары тутабыт. Уопсайа куоракка 5 воркаут площадка баар буолла. Туга диэн маннык ис хоһооно диэн. Эн хайа баҕарар этээстээх таас дьиэттэн 15 мүнүүтэ хатыы хаамтаххына инник воркаут таһырдьа баар турник, брусья площадкатыгар тиийэр кыахтааххын. Өссө да тутуохпут. Холобур, мин эдэр сырыттахпына, мин оҕо сырыттахпына, студенны билэн баран сырыттахпына, куоракка икки баара дии. Биир ити статика аттыгар баара Крупская, уонна биир туохха баара пляжка. Онно хуо этэ. Онно айнаан тиэҥин ол тардынан хайыгын бэйэтэ ити тула дьон үөскүүр бу. Сообщество, ну, человек. Ол иһин оттон билин инники инники хайаамын тахсыылаах буолуохун баҕара буолаххына бэйэҕин тардына үөрэниэххин наада. Кистэл буолбатах буоллаҕына хаста тардынаҕыный? Олор эн билигин чодон хаастааххын дии? Оруолу төрдүн. Чөдө чөдөн аха. То хүрбэтэ уверенно тардына. Наһаа үчүгэй дии. Олох үчүгэй. Биһиги генеральный директорбыт Олег Олегович Марков эмиэ тардынарын сөбүлүүр. Эмиэ спорт билигин спордунан утумнаахтык дьарыктана сылдьар буоллар. Эмиэ эмиэ хүрбэтэ тардынар этэ. Видеоҕа оттон полностью тардыны диэн аватам хүрбэ эттэтэ да. А, оннук этэ дии. Эттэтэ. А так отон почти хүс кило яхным. Олох хайҕабыллаах, онон дьэ отон хорох этэргэ дылы чотоннорун ааспыт дьоннор халайааччылар этэргэ дылы истээх, үстээх буолаллар батта. Дьон көрдөхпүнэ олох формараха дьара биккин олох. Онно билигин даҕаны онно хас биирдии мин санаабар халайааччы бу маннык Евгений Николаевич курдук эмиэ бэйэтин көрүнэ сылдьыахтаах буллаҕа дии бэйэтин холобурунан. Оннук бу. Эн холобур ол киһи олоҕо барыта араас булла. Эн бу таҥараттан бэрдэриллэн дьарыктанар кыахтаах кыахтаах буоллаххына, эт-хаан өттүнэн сайдыылаах буолар кыахтаах буоллаххына, онтуган мүччү тутан бэйэҕин дьарыктаммакка ырыттаххына эн бэйэҥ бэйэҕин хатаан халайбаккын. Бэйэҕин хатаан халайбакка дьаарыҥҥын хайдах атын дьону халайарынаный? Онноор улахан сыыстары суох. Хаамай кутталлааҕа диэн бэйэтин хатаан халайбат киһи атын дьону халайан киирэн бардаҕына. Бэйэтин хатаан туттуммат киһи атын дьону тутаатаадаҕына. Ону булуохтаах. Инньэ оттон доруобуйаҥ көҥүлүү буоллаҕына быыс булаҥын хайаатын да хайаатар дааны дьарыктаныахтааххын. Дьэ онно эн дьэ профессиональный боксаны күүскэ ылсан эрэҕин. Хэп ити туһунан аны сотору кэминэн вызов севера диэн улахан күрэхтэһии буолаары турар дии. Итини элбэх киһи билбэтэ буолуо ону дьэ кэпсиэххэ. Бу ый бу ыйга мунньахтарбытын барытын ыыттыбыт. Ахсынньы алтыс чыылатыгар Өрөгөй уораҕайыгар триумфка буола эбэтэр биһиги үһүстээн вызов севера күрэхпитин ыытабыт. Бу күрэхпитигэр таһыма международныйга таһаардыбыт. Инньэ бу билигин биһиэхэ хаха мугар бастакы нүөмэрдээх буолла Варламов Миша, Михаил. Кини билигин икки поястаах чемпион России Голд уонна чемпион стран Содружества. Бу өтөрдөөҕүтэ Таилаҥҥа баран эмиэ кыайан кэллэ. Инньэ гынан кинини таһымынан биһиги пояс чемпиона Азии таһааран эрэбит. Хахам Ахсынньыга дьоно Азия Да, пояс ВБА хахам угар буолбатах история буолбатах случай. Бу ханаан көрдөххүнэ үс сыл буолла профессиональный боксанан Дьокуускайга аҕалааппыт. Үс сыллааҕыта дылы профессиональный бокса Дьокуускайга биирдилээн эрэ баара. То холобур биһи биэс ыһыл буолла ити бастакынан уол оҥоро дьабыт кимниин Васильев Петрден кинилиин кинито чемпион России бастакы буолла дии хахалартан билигин буоллааны ол суолу биһиги үс сыл тухары үлэлээппит оттон уже бу дьоҥҥо көрдөрөр туохпут диэн хиитиһиибит диэн ити буолар билиҥҥи туругунан чемпион России Михаил Михаил чемпион России Бүөккэ Васильев ону таһынан Михаил чемпион стран Содружеств Быйыл биһиги киирсиэннэрэбит былаан быһыытынан ол Варламов Михаил за чемпиона Азии пояс ВБА. Еще один шаг и чемпион мира, грубо говоря. Ты. Вот. Чемпион мира на следующем этаже. Мы туда будем стучаться. Миша кайыхпыт чемпион Азии лаут, он дальше мин бағаһанам, ити триумф кэтэн турабын, мин ыраханам, мин хака хериттен чемпион мира баар буолан баҕарым профессиональный бокса. Оччоҕуна ол дьайыыта үрдээх улахан. Хайа баҕар бокса секциятыгар тиийбит уол оҕо. Оҕо сылдьан боксатыгар кини кумира, кини өрө тутар киһитэ профессиональный боксер. Чэ олох кими да билбэппин бу любительскай боксердары бэйэтигэр пример оҥосто дьэргиһини. Хайа баҕарар оҕо профессионал. Мин хаҕана Майк Тайсон этэ. Мин кэнниттэн балыстарга Рой Джонс буолуо. Мин инниэр баалларга Мухаммед Али, ну инник олор хас биирдибит иһин биир онтук таһымнаахтары көрөбүт. Оннук буллаа дии. Инньэ гынан бу хаха иһигэр хаха оҕолоругар боксаны хайыннарар гына эр киһи этин санаатын күүһүрдэр гына профессиональный боксаҕа геройдар үөскүөхтэрин наада. Ол эбэтэр чемпион Азии, чемпион мира и так дальше. Быйыл чемпион Азии ыллахпытына биһиги үс сыллааҕы үлэбит үрдээх улахан тахсылаах буолар диэн оттон инньэ диэн эрэнэбин уонна ханаам күүстээх оннук буола диэн. Ону тэҥҥэ быйыл Назар Андреевы за чемпиона России пояс киирсэн эрэппит, Силвер пояска. Таһымынан таппиэттэһэр Назар сааһа эдэр. Баара оҕо төһүбэ биһэ төһүбэ төрдө билин точно тэхэнэ. Өссө да кини ыарахан ыйааҥҥа дьар буолан биһиэхэ өссө окно возможности элбэх. Инне гынан те уолтарбытын бараларын кытта үлэлии дьабыт. Онно мин үөрүүм диэн бу быйыл вызов севера үһүстээн ыттахпытына уже три раза традиция болар бу. Оннук боло диэн эрэнэбин. Үгэскэ кубулуйа димит эмиэ биһике тэһэбит буллаҕа дии. Уонна холобура туох диэтин норуоттар икрнаата хамнаах диэтин олата ханнык ханнык дойдулартан кэлэллэрий? Билигин холобур быһа аҥарын кэбиэхпин баарбаппын. Ол эрээри чемпион Азии эппиэттэһэр буоллаҕына холобур биһиги Михаил быт официальный статуһа чемпион России бу. Кини хайа эрэ дойду чемпионун кытта киирсиэн наада. Билигин холобур үлэлэһэ дьыл чемпион Таиланда утары киирсэннэр эбит. Чемпион Таиланда против чемпиона России вакантный пояс ВБА санкцияты эппиэттэһэр хайалары кыайбыта чемпион Азии пояһа кэтэр кыахтаах. Официальный статус, мировое признание. Аа үчүгэй дии. Сөп уонна манна элбэх ыйыппыт дьэ бу биһиги мэрбит ханнык федерацияҕа баарый диэн билигин ханнык ханнык федерация Мен федерация бокса города Якутска халайан олоробун. Аха. Инне гынан то тебин үлэм туга түмүгэ болла. Мен бу үс сыл федерация үлэлээтим, онно бу үстэ бу үсүһүн вызов севера гытаары олоробут. Ону таһынан холобура ити профессионалларга буолбакка бу любительлерге дии холобур туох үлэ ыытылыннай үс сыл иһигэр? Любительлерге бу Дьокуускай куоракка хас биирдии дьусашаабытыгар биһиги онтон бокса секциятын арыйабыт. Быйылгыттан хаҕалаан главный тренер Федерации бокса города Якутска Ушканов Аркадий буолла. Биһиги ыһылбыт хорукпут диэн бу Хаха эрин иһигэр сборная номер один сборная города Якутска буолбут диэн. Инне гынан ону кытта тэҥҥэ бу тренердери кытта көрсөммүн, федерацияны көрсөммүн биһиги барыларын ол күүстээх боксер оҥороппут диэн буолбатах. Бастакы бастакы ыһылбыт ол буолбатах, бастакы ыһылбыт биһиэнэ буолуохтаах бу уол оҕолору бастатан туран эр киһи оҥороһуна. Кини бу боксанан эрэ буолбакка үөрэҕин таһымын көтөҕөһүнэ. Кини ис дууһатыгар сөптөөх ханааны киллэрии, сиэр-туом тутуһааһына ити барыта эмиэ бокса нөҥүө барыан сөптөн мин итэҕэйэбин. Инньэ гынан бу тренердарбыт, тренерскэй состав холор быйыл үлэтин арыы хайыахпыт, күүһүрдэн биэрэхпит. Подведение итогов года оҥоруохпут быйыл. Оҕолорбутун хомуйуохпут барыларын боксердарга көстүүм кэтэрдиэхпит. Онно оннук холор кинилэр таһымнара, кинилэр дьоҥҥо үөрэх күүстэринэн эрэ буолбатах, үөрэхтэринэн күүстээх буолуохтаахтар, бэрээдэктэрэ көнө буолуохтаах. Осанан инник курдук бу пока биир федерацияны үлэни ыытан көрөхпүт хайдах түмүктээх буоларынан оттон табылыннаана нууччалыы тэхэнэ масштабировать тэнитиниэхпит. Уонна холобура эн марафоҥҥа кыттан тураҕын. Бэйэн. Полумарафон, марафон үһү хомойуох. Полумарафон дии. Ити олус элбээтэ дии. Дьокуускай элбэх киһи хайыра булуо, холоро хуоллар хабан биһэллэр дии. Ону ити туот элбэх хотор-хотор ыыталлар дии. Ити туһунан кэпсээр ити марафон хайдыытын туһунан. Бу аан дойдуга хаамай киһиэхэ демократичнай, хаамай киһиэхэ судургу спорт көрүҥэ буолар сүүрүү. Хэпте быһаттык эттэххэ онтон атах ыгыньахта хүрэллэр дьоннор. Хэпте эн хүрүөххүн баҕардаххына эйиэхэ туох да мэһэйдээбэт. Инньэ гынан бу Дьокуускай куоракка мин баһылыктаан олороммун дьоммор баларыгар этэбин үлэһиттэрбэр. Биһиги спордунан регулярно дьарыктанар дьон ахсаанын элбээтинэриэхтээхпит. Тоҕо диэтэххинэ спордунан регулярно дьарыктанар киһи чөл олоҕу тутуһуо диэн туга быдан улахан. Вероятноһа. Хөптө, оччоҕуна арыгы иһэр киһи аччыаҕа. Оччоҕуна омукпут күүһүрүөҕэ. Ол, ол буолар бастакы киириитэ хүүрүү. Тоҕо диэххинэ хүүрүүнү хүүрэр эрэ дьоннор буолар дьон бэйэтэ көрөр. Ол иһин онтон мин бастатан туран бу интэн сыттаан ыктарбыт, интэн сыттаан туохха эрэ мэһэйдэппит дьоннорго оттон бырасыыгын диэн көрдүөх маарабын. Ол эрээри отто бу тыһыынчанан киһи хүрдэ. Тыһыынчанан киһи. Тыһыынчанан киһи сүүрүүгэ сыһынна. Онно цифраларынан 2021 сылга Дьокуускай куоракка 146 тыһыынча киһи спордунан дьарыктанан буолахына. Мин үлэлии кэлэрбэр. Бу 5 сыл иһигэр 192 тыһыынча киһи кыдыл таһаардыбыт. Регулярно дьарыктанар. Олортон уончанан тыһыынча киһи сүүрүүнэн дьарыктанар. Билигин тон ылан көрдөхүнэ хайын халаас кэмҥэ көрөн куоракка барытыгар сүүрэ дьылар дьоннор. Ол дьон хайа баҕара сүүрэр киһиэхэ сүүрүктэргэ опсайан событие надо. Событие. Мин хүрэн көрбөтөх киһи өйдүө суоҕа. Бу опсай стартка тураҥҥын дьону кытта барыларын күүтүн хүрээри турдаххына эйиэхэ ынырык үчүгэй бырааһынньык. Хэпте. Ол буолар холобур биһиэхэ дьону спортка угуйуу биир көрүҥэ. Өйдөнөн өйдүүбүн маннык барыларын мэһэйдиэн хөптиэн аһары барбаппыт. Ити өссө барытын көҥүллээбэппит. Дьиҥинэн хүрүөн баҕалаах туох эннэр элбэх. Төһө табылларынан билигин биһиги куорат таһынааҕы учаастактары тутуохпут холор бүтэһигин туохха үрүппүт малый хатыстаах диэн арыыга. Ол кынан баран онтон хин бир ити хайа баҕар куораттарга улахан куораттарга марафоннар куорат ортотунан бараллар. Москва да буоллун, Токио да буоллун, Нью-Йорк да буоллун. Инньэ гынан биһи куораппыт бу хахамугар биһиэхэ Хахамугар аан дойдубут столицата хахаларга бу Дьокуускай бу. Инен Хахамугу хүүрэн баардан Дьокуускай ортотунан хүүрэр бырааптаах тем мин онтон хабаҕалаабаппын. Онон Саарбахтаабаппын. Тулуйуохпутун наада доҕоттор. Туох диэ өссө элбиэҕэ дии хүүрүү. Сүүрэ кэлин бэйэҕит, сүүрэ кэлин. Сүүрэ кэллэххитинэ оттон этэргэ дылы киһини эрбиэ дэбэп була, бэйэтэ кыттыгастаах булаана дии. Хуох була, эн кыыһырбаккын, эн үөрэҕин бу наһаа да үчүгэй оҥорбуттар дьаһаныгын. Хылтан хыл аайы хүүрэр киһи ахсаана элбээн иһэр. Инник оҥорбоппут этэ оллар, дьон хүүрүө хуота. Оннук. Онон дьэ пробкаҕа турбакка бэйэҕит кыттын. Бэйэҕит кыттын, уонна дьиэҕитигэр хатыы барын. Очаана дьэ Онно холор хаптахпытына да куорат барыта хабыллыбат. Дьиҥинэн ханна баара тиийиэххин сөп. Ол оннук айылаах хаптын дааны ким да ханна да тиийбэт буолбатах. Марафон ыытар булахпытына түүнүн ыытабыт. Чэ быйыл ити улахан Россия таһымнаах 100 километрге хүрүү буолла. Ону проспега хаптыбыт. Бу день города 13-го хассыда хүрбүппүт 9 час иннинэ. Өрөбүлгэ ким хассыда 9 часка проспекка дьоннор майнаабаттар аҕыйах биир икки мастама буолар. Иннинэн улаханнык онтон хыттаан сылтаан туохха эрэ кимиэхэ мин эһэдээт үттэһэн абаппын. Оннук буолла. Хим бир онтон хайа баҕарар социальная сетка буоллун, Инстаграм буоллун, там, Телеграм буоллун, хим бир үөҕэр үөҕэччилэр хаһан баара бар буолтар. Ол эрээри мин бу тыһыынчанан киһини көрөн турараммын, бэйэм ис санаам үөрэр. Эн бэйэн тип полумарафон хүрдүм диэтин дии. Холобура бириэмэҕэ хүрэр ыарахан буолла. Хүрбэ хас хүрбэ биир курдук дии. Хүрбэ биир километр. Төһө ыарахан эбитий? Улахан ыарахан оһох була. Мен ол сыл жартына жутум. Спокойно марафон дүһүрөппүн эбэдэ. Кынан баран бу бастакы аҕалаанан полумарафон хүрэн бараммын дальше жартына жаммын сноуборду жан атахпын тоҕута эспитим. Ол атахпын тоһуппутун хомойуох иһин мен хөпкө хордубаккабын гипсэ кэппэккэбин сыыһа оһо албыт. Ол иһин бу билигин ол кэнниттэн бу травмаларбын ча ааҕа барбаппын. Билигин бу эрэнэбин диэн бу кыһын травмаларбын көннөрүнэммин эһиил сайын саас сүүрүөм диэн баҕа санаалаахпын. Марафону дии. Хайаатар дааны марафону бахтаахпын. Ону таһынан онтон баҕа санаам быдан күүстээх. Ironman диэн бар дии. Мен бастакы холбуйааччым Гаврилев Георгий Игоревич Ironman-ы толорун хабан баран жар. Ол аатар биһи да курдук үлэҕэ үлэлиһи киһи киһи хассы да төккө хогуннаҕына жартынан баардаана жартынар кыахтаах. Бу бастакы хардым марафон марафон тематын хабай марафон. Үрэр бағаналаахпын. Сөп, манна биһиэхэ ити киирдэ туох диэбиттэр. Бу Евгений Николаевич курдук киһи наар птицефабрика диэки хаама сылдьар, хүүрэ сылдьар булааччы дии. Ити мин ити. Ити ити сылдьаҕын. Ити тугуна кэпсээр ити хассыардаайы дуу эбитэ биирдэ дуу? Отон урук хүрэр дэхне хассы да хүрүөн була. Птица фабрика диэки. Туохха хайаҕа хүрэн такаачуун Ивана Кульбертиновнан ДСК диэки хүрээчүн. Этим баар мин кудук ким эрэ баара буолуо. Мин да хадьаачыбын. Онон дьэ Евгений Николаевич курдук киһини көрдөххөтүнэ оттон бэйэҕэ эмиэ сүүрүн. Птица фабрика олорон, не олорон. Сөп онон буллаҕына кини эбит. Онон буллаҕына кити хайаҕа буллаах. Дии. Онно салгыы биһиги буллаҕына тохтобул кэнниттэн дыгын онньуулары киириэхпит. Дыгын онньуулара этэргэ сыл ахсын хайдан иһэр. Быйыл буллаҕына призовой уларыйбат дии. Быйыл призовой тематын пока этэр эрдэ, ол эрээри ото таһымын түһэриэхпитин баҕарбаппыт. Кыалларынан өссө күүһүрдэн бириэххэ наада. Тоҕотун дальше баһарыам. Сөп, ханата тэбин бүгүн биһи студиябытыгар Евгений Николаевич Григорьев биһиги Дьокуускай куораппыт баһылыга кэлэн олорор. Сөп, бу кэнниттэн биһиги Дыгын оонньууларыгар киириэхпит быйыл ханата тиэххэ Борис Дюшков кыайыылаах буолбута уонна кини 3 мөлүйүөн. уу харчынан ылбыта. Прогресс диэн компания Алексей Пинигин спонсор буолан туттарбыта уонна өссө УАЗ Патриот это дии. УАЗ Патриот. Иккис месте, үһүс месте хайдах этилэр? Иккис месте бит Нива Шевроле, үһүс месте бит мотоцикл куорат дьаһалтатынан. Уонна дьэ бу Дыгын оонньууларыгар туох ураты киирбитий, туох уларытыы буолбутун ону биһиги кылгас тохтобул кэннэ салгыы кэпсэтиэхпит. Онон 4 мүнүүтэнэн көрсүөхпүт. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги быһа эфиргэ Time Out спортивнай биэриини көрө истэ олороҕут. Бүгүн биһиги студиябыт ыалдьыта Дьокуускай куорат баһылыга Евгений Николаевич Григорьев. Дьэ, Дыгын оонньуулары киириэххэ. Мин олох этэргэ дылы хаарбахтаабаппын. Бу Хаха эригэр хаамый-хаамый дьэ дьон кэтэһэр күрэхтэһиитэ. Бары-бары көрөллөр. Бу кыттааччыларын бары билэллэр. Онон тылы эйиэхэ биэрэбин. Дьэ, бу 5 сыл иһигэр бу күрэхтэһиини төһө уларытыыны киллэрдин, бэйэн онно инники хайдыыны хайдах көрөҕүн? То бу Дыгын оонньуута биһиэхэ хаха мугар упсанан ити хөпкеттин. Хаамы муҥутаан дьон дьону тардар, дьону түмэр, дьону хайатын да чөл олоххо угуйар көрүҥмүт ити Дыгын оонньуута буолар биһиэхэ билиҥҥи туругунан саха мугар. Бары чуолаан тоҕо эрэ соһуйарбыттан кэрэ аҥардабыт көрөллөр, ынырыгын көрөллөр. Үс хатыҥҥа буолар күнүгэр трибуналарбытыгар 17 тыһыынча киһи олорор. Аны таһынан телевизорынан хаамай бу Олег Марков эппит, Олег Олегович эппитинэн таһаамай элбэх киһи көрөр тылга көрдөрүүтэ ити буолар. Ити буол интэн таххан эттэххинэ туох баар ити ити аата биһиэхэ нууччалыы эттэххинэ как информационный продукт дьон вниманиетын тардарынан это самый ыарахан сыаналаах продукпут. Итинтэн олоҕуран биһиги ити көрүҥмүтүн өссө күүскэ хайынарыахпытын өптүөн мин бигэлээн эрэнэрэбин. Билиҥҥи туругунан маннык туох баар күрэхтэһэ дьар уолаттарбыт барыта туспа үлэлээхтэр. Холобур, Борис Движков биһиэхэ ДЮСШ номер один үлэлиир, ким эрэ спасательный үлэлиир, ким эрэ ханна эрэ тутуу тэрилтэлэр, чэ оннук курдук бары туспа идэлээхтэр, идэлэриттэн таһынан дьарыктана сылдьаллар. Ону ону таһынан кинилэр ынырык уһулуччу результаттары көрдөрөллөр. Дьон вниманиетын тардаллар. Инньэ гынан мин баҕа санаам диэн ити Дыгын оонньуутун хайыннараммыт профессиональнай лига оҥоруохпун баарабын. Профессиональный лига ол эбэтэр хас биирдии Дыгын оонньуутугар кыттар спортсмен контракт баттаһан баран кини ити дьарыгынан эрэ дьарыктанар профессионально хамнастаах буолар. Ити Дыгын оонньуута киниэхэ ыйын ахсын хамнас төлүүр. Ол, ол кэриэтэ кини спордунан дьарыктанар. Онно ити спорду өссө таһымын көтөҕөммүт, өссө коммерческий уонна информационно дьоҥҥо өссө интэриэһин оҥоруу типулла. Маннык холор математикатынан хоттаан көрдөххүнэ ити һыллы быһа күрэхтэһэннэр былырыын кыайбыттара диэн ити чэ хаччытынан аахтаххына бастакы миэстэ 6 миллион кэриҥэ буолан таххар бу. Мин хоттааһыммынан холор бу 16 хүрбэ чакыттааччы буолун лига иһигэр. Хаамай бу хүрбэ үөһэ таххыбыттарга хамнас төлөөн лига ыйга хас биирдилэргэ чэ сүүстэн 105 тыһыынчаатыл хамнас төлөөтөҕүнэ уолаттар профессионально дьарыктана этилэр. Ончоҕуна биһикки эккирэтэ сылдьаммыт кинилэр дьарыктыларын процесстарын көрдөрүөтүбүт. Уста сылдьан. Улуустарынан кэрийэ сылдьан күрэхтэһии сүүмэрдээһинэ элбэх буолуо этэ. Дьон ыраах улуустарга сылдьан дьити уолаттары кытта көрсөн, кэпсэтэн, илии-атах тэпсэн олорон спорт тэнийиитэ өссө күһүрүө этэ. Ини мин былырыын өйдөөн көрбүтүм. Былырыын ити юбилейный Дыгын оонньуубутугар үс түһүмэх буолбута ити талааһына. Үһүннэри кыттыбыт дьоннор эрэ биирдэ ааспыттара. Биирэ Бороҕоҥҥо ааспыта, биирэ Чурапчыга ааспыта. Тобус туора заллар. Дьоҥҥо үрдээх дьон үрдээн үлүһүйэр интэриэһиргиир. Иннинэн инник же холобур Момаа тиийдэхтэринэ ама туолуо уһуода. Ньурбаа тиийдэхтэринэ, Үөһээ Бүлүүгэ тиийдэхтэринэ. Ол барыта бириэмэ наада. Эн атын үлэҕэ үлэлии дьаҥын ини хатаан хайабаккын. Чэ онно ити биһиэхэ хахалартан ураты атын дьоҥҥо наада суох. Хахалар бэйэбит оҥордохпутуна. Иннинэн мин хуоттааһыммынан ити лига хайдарын курдуккына Сылга 100 миллион көрүллүн наада. Ити 100 миллиону биһи бэйэбит бюджеттан ылбаккар оҥоруохпутун сөп. Дьон барыта үөрэнээһинэ бюджеттан кэлэн дай-дай диэн. Ону буолбатах итиннэ информационный продукт оҥордохпутуна ити площадканы тэҥҥэ 100 тыһыынча киһи көрө буоллаҕына аҥардас рекламнай контрактарынан биһиги ити хаччыны хомуйаммыт уолаттарбытын хамнастыр кыахтаныахпыт. Уолаттарга дьарыктаналларыгар условия оҥорор кыахтаныахпыт. Онно хаамай күүһүрүүтэ диэн төрүт вид спорта тэнийиэ ол тэнийэрэ туохха наадана ити. Итиннэ ити дьарык ити спорт көрүҥүнэн дьарыгырар оҕолор, уол оҕолоро саха тылын булгуччу билэллэр. Нуучча да оҕотун иннэ иттэххинэ кини сахалыы саҥарар буолуоҕа. То иэххинэ тулалыыр эйгэтэ нууччалыы эттэххинэ языковая среда саха тылын кини онно. Ол иһин итинник спорт айдара миэхэ оттон үрдээх интэриэһинэй. Ити бу бүтэһик 5 сыл иһигэр үлэлээһиммиттэн биһиги тоҕо куорат дьаһалтата дии буоллаххытына оттон баһарылар баһарын эттэххинэ куорат ыһыаҕар буолар ити Туймаада ыһыаҕар. Ол иһин үһүрүн тэрийээччи куорат дьаһалтата. Ини мин профессиональная лига оҥорон бараммын куорат эрэ дьаһалтата уотах республиканскай таһымҥа то по факту республиканскай уже туох бар кыттааччылар барыта улуустарын ааттан буолаллар кыайдахтарына улуус туга буолаллар тиийэннэр улуус бочуоттаах гражданина буолаллар да бары инньэ гынан улууска туох баар улуустарга туох баар республика барытыгар үрдээх улахан дьайыылаах ини мин профессиональный лига оҥоруохмаарабын баҕаһынаммытын бу 26 27 сылга ини барытын концепциятын оҥороммут бу итиннэ информационнай темаҕа үлэлии сылдьар дьону кытта хайатахпытына рекламодателлэр бэйэлэрэ кэлиэхтэрэ. Сөп, тоҕо дьэтэр туох булла дии. Хаха эрин бартын 100% хабар курахтыһы булла. Оннук булла. Эн онно үрдэ демократичный этэттэххинэ итинэн дэгиттэр күүстээх буоллаххына эн бэҕэһээ атынан дьартынан дьаҥым хаасан кэлэн күрэхтэйххинэ. Итини холобур дьон энергин интриги кыдан баран көрсөр херер анар гаях. Борис Движкова блин ханна баҕарар аал тоҕус торо зал киһи кэлэн көрсөн кэпсэтиэн баҕарар кинини. Ааска ДЮСШ один көрсүтүн Борисы кини оҕолору кытта көрсө дьэрэтэ. Тоҕус торо зал. Бокса зала тула бу этэ оҕолорунан килин көрсөрөлөр. Тоҕо биһиэхэ бу биһиги республика тиһибитигэр нууччалыы эттэххинэ на локальном уровне туох сулус буолалар инники. Инник киһини инник сулус таһымыгар таһааран баран биһиги коммерческай составляющий көрүөхтээхпит. Уолаттарга баҕа санаа буолуохтаах. Мин бу Дыгын оонньуутун кыайдахпына олоҕум табыллар диэн. Дыгын оонньуутун кыайдым, дьиэ уот ылынар кыахтаныам, хайыам оччоҕуна уолаттарга мотивациялар өссө күүһүрэн биэриэҕим. Ити Борис Движкову кытта көссөргөр мин бэйэм уолбун ровно Борис Движковка биэрбитим Многоборьеҕа. Бастакы күн этэ. Ону көрөн баран биһэ кэлэн кэпсиир булла. Мер кэлэһэртэ диэн. Зэбби соһойбут этэ. Сөп. Ити мен бастыгы спорт залым, бокса залы. ДЮСШ один атын мероприятие кэлэ онно уолтарга киирэн бокса залын көрүөххэ тугу уларыйбыт диэн. То уларыйан турар үчүгэй бэт. Сөп. Аны туохха киириэххэ? Призовойдарыгар. Ага. Ини быһааран этиэм диэбитин дии. Да, ити тугу ыһытар. Холобур, рыночная экономика буолла. Итэмни уолаттарга холобур бэйэлэрэ хөбүлүүлэрин таһынан күүстээх мотивация баар буолтах. Профессиональный вид спорта тоҕо хаһан баары сайдыылааҕый, то диэххинэ профессионаллар онтон хаччы өлөрөллөр уонна олохторун оҥостор кыахтаналлар. Биһиги билигин ити биир көрүҥнээхпит, хахалар көрүҥмүт Дыгын оонньуута бар. Итини профессиональный лига оҥордохпутуна кинилэр итини кыайан бараммыт рекламнай контрактартан хамнастара улаатан духайан олохторун оҥостор кыахтаныахтаахтар. Ону хааңы оҥоро иликпитинэ кинилэргэ отон биир туохтар эти призовой фонд булла. Чэ ити бу бүтэһик күрэхтэһиибитигэр 6 миллион призовой фонд уже нормально киһи тугу атылаан хайаантан дьиэ уот оҥосторго улахан көмө буолан сөп. Массыына массыына дааны отон үрдээн олоххо наадалаах туох буолла. Иннинэн итинтэн аллара түһэрмиэххэ наада диэн мин бэйэм эрэнэбин. Инник бэйэме бу бириэмэ көрдөрдө призовой фонд үчүгэй буоллаҕына уолаттар дьарытаналлара да күүһүрэр. Хайалара дааны ыараабакка чэпчээбэккэ да үс сиргинэн баран күрэтастилэрди. Бороҕоҥҥо уонна Чурапчыга дьоннор көрөннөр астыннахтара ди. Уонна быйылгы Дыгын оонньууларын бэйэҥ хараххынан эмиэ кэтээн көрдөҕүн дии интэриэһиргээн дии. Кылай көрөбүн. Төһө төһө интэриэһинэйдик астай уонна кими бэлиэтээн этиэххин сөбүй? Кимнээҕи эбиллибиттэр? Бу бары эбиллибиттэр. Бары эт-хаан өттүнэн халтаһына эбиллэн иһэллэр. Бу көрүҥҥэ турбуттара диэн суох. Мин таас боотурбут кириэтэн кэтэһэ жутум. Дьулустааны көрөрүбүн. Тохомой хин травмалынан киирбэтэ. Бу күрэхтэһиигэ холор мин ыһыах күннэригэр ынырын кэтэһэбин бэйэм. Баһылык буоларын быһыытынан элбэх баай туохха дьабын иргэ. Онно хайаатын дааны бириэмэтин булан тиийэн көрөбүн ынырык астынабын. Ынырык дуоһуйабын. Чэ киһи барыта дуоһуйа буолта көрөн. Быйыл кыратык тымныы этэ, тыллаах этэ, ардахтаах этэ. Ону ол диэбэккэ то дьон барыта дьон бэйэтэ көрбүтэ дии. Итини хайнарыхпыт, ини өссө күүскэ буолуон наада. Оннуттан Туймаада ыһыаҕыттан ырааппакка дии туох булааччы дии Ил Дархан сүүрдүүтэ ат ат сүүрдүүтэ уонна мэр киэнэ булааччы дии ити ат сүүрдүүтүн хайдыытын хайдах көрөҕүнүй? Бу ат сүүрдүүтэ диэн саха омугар уопсайынан ат сылгы темата сүрдээх чугас буолла. Биһиги боростуойдук эттэххинэ сахабыт сылгыта суох этэ буоллар, Омук быһыытынан бу тыйыс дойдуга хатаан олоруох этибит. Бу тэнийэн олорон бу чуолаан кыһыны туоратар кыылбыт да суох буол этэ. Саха сылгыта баар буолан, саха сүөһүтэ баар буолан биһиги өбүгэлэрбит тыыннаах хаалаллар. Иннин онтон биһиэхэ нууччалыы тылбаастаан эттэххэ на генетическом уровне хаалаллар дии сылгыга таптал. Саха эр киһитэ сылгы иһин тардыһа турар. Саха киэргэллэригэр это бэргэһэлэрбит, дьиэтээҕи оҥоһулуктут иһин бир сиэлтэн барыта буолтар тардыһа турабыт. Инньэ гынан сылгы ат сүрдүүтүгэр иһин бир сылгы айылҕата буолан иһин бир тардыһа турабыт. Дьон туола турар бу бүтэһик үрдүү агатуга буолбут этэ. Ипподромҥа хаар түһэ турар. Ол көстүбэт, ынырык күүскэ хаар түһэ турар киһи бөҕөтө. Инник гынан инник дьон көрөрүн тухары, конечно, ити ат сүүрдүүтүн хайнарыахха наада. Билигин ат сүүрдүүтүн федерациятын Рихлясов Эдуард дьаһайан олорор. Мен санаабар хайнарыы тыынын киллэриэн эрэнэбин. Онно оттон бу күүскэ барарын курдук гына ити биһиги тыыннаахап ипподромун үс хатыҥҥа баар тыыннаах ипподромун тула хылын тухары үлэлиир инфраструктура оҥоруохпутун наада нуччалыы Иннэ үчүгэй баайы баҕа санаалаах дугуйдаан, дугуйдаан иннэ хаха хылгыт хаха атын тугун туттуон баарар, хынтын тутуон баарар, онно биһи өйүөхтээхпит. Ону таһынан иннэ же кымыс оҥорор туох оҥоруохтаахпыт. Уопсайынан бу куорат олохтоохторугар чулаан ынырык наадалаах киһи өрөбүл күнүгэр тиийэн хылгыны миинэн баран бу куорат тула туризм курдук кэрийэн кэлиэн наада иппотерапия диэн баар Ити һылгытан һылгыттан иһин бир биһиги арахпаппыт чуолаан турар. Мин холор бэйэм баҕа санаам диэн билигин тимир көлөлөрдөөхпүн, мотоцикллардаахпын мин. Онно хайынан үксүн мотоциклынан сылдьабын. Хим бир ото Үй, куорат устун. Куорат устун. Арда туох хопполлаан мотоциклынан сылдьабын. Аныгыскы баҕа санаам диэн атына сылдьап маарон. Атынан антон куорат ортотунан буотах бу птицефабрикалар атынан аппынан таххан анара мыраан үрдүнэн дальше бара турукмаарон. Инне гынан онно иитербер условия суох. Билин холор үчүй баайы конюшнялар баалар этоллар. Хас биирдии киһи арендаҕа онно атын турорар. Ол ата онно хайрайыылаах өрөбүлгэ кэлэригэр бэлэмнээн берилер олордун онно бардын. Инник курдук баҕа санаалаах оту миһанаабар эр киһи элбэх буолуоҕа иһин бир. Той хана иһин бир атаҕын иккэрдигэр онно һылгына атынан баран иһэрин иһин бир үрдээн туохун көтөҕөр ба үс санаан сөп 5 сыллааҕыта бу бииригэ олорон тыыннаахха баатын иҥэриэххэ диэн ат спордун сэҥээрээччилэрэ суруйбут суруктара баар этэ оны эйиэхэ тиксэрбитим онон бастакы туоххунан дьаһалгынан тыыннаахха баатын иҥэрбитин баарын Дьокуускай ипподромугар ону сүрдээҕин элбэх киһи саха иһэрэ барыта махтанар. Тоҕо диэтэр кини халгыы аны саха иһэрин бочуоттаах олохтоох буолбута. Уонна толору дьоллоох этэргэ дылы бу хотуртаата биэкэ кэбиттэн туораабыта тыыннаахап улуу киһи дии. Бастакы саха атын байааччыта саха иһэрин үтүөлээх тренерэ бу көрүҥҥэ дии бу саха иһэрин бочуоттаах олохтоох буолбута. Онон буллаҕына эйиэхэ улахан махтал. Уонна туох диэн ыйыталлар этэ аат байааччылар. Холобура бу тыыннаахап аата иҥэриллэ иҥэриллибитэ кумааҕыга диэ ол эрэн онно көстүбэт диэн холбо ипподромҥа ону туора памятник дуу эбэтэр туора сквер дуу туора былааҥҥа бар дуу диэн Тэдэмни осэн эти ипподром тула инфраструктурата хайнараһымыт буламмыт күүстээх. Бу билигин Агатуга бар ипподромут куорат ипподрома хим бир холобур кини баара үчүгэй. Ол эрээри бу үс хатыҥҥа турар ипподром перспективата быдан күүстээх. Аттыгар айылҕа баар, эн аттыгар һылгыны олор һылгылары иитиэххин сөп. Аттаргынан олорон баран айылҕа атахыаххын сөп. Ол же аттаргын онно хылын тухары тутаркына хылаас конюшняны оҥоруохтаахпыт. Инньэ гынан ол оҥоһулларыгар иһин бир эти этиллибит вопрос Николай Гаврильевич иһин бир туруоҕа. Ханна эрэ көстөр, биллэр гына оттон бу тыынаахха паатынан ипподром диэн онно иһин бир бигэргэтиллиэҕэ. Сөп. Уонна туох дии манна биһиэхэ ыйытыы киирэр бу Евгений Николаевич төһө бултууруй балыктыырый диэн онно сыһыана хайдаҕай диэн мин хынньанар көрүҥүм диэн оттон булт уонна балык эрэ буолла сайынын бу быыс буллахпына мен балыктыыбын бүтэһик сылларга таас үрэхтэргэ сылдьарбынан үлүһүйдүм Инньэ гынан онтон бу кыра бил да балыктар бааллар, быйыттар. Инник балыктыырбын үрдээн сөбүлүүбүн. Таас үрэх таас үрэхтэргэ дьамын. Спиннингнан дии. Спиннингнан бэҕэ. Спиннинг, спиннинг эрэ тугунан хайаабаппын. Бул чааһын буллаана мин маннык көрүүлээхпин. Миэхэ кыстыгы туруурбар эт наада, тайах этэ дуу, туртас этэ дуу, ону ыллым даҕаны бултаан бүтэбин. Ол иһин бу кыалларынан билин сезон хааланнаҕына тайахха таххадьыам, Онно туртаска тахсыам. Чэ ол биир тайаҕы биһиги үһү төрдү буолан кыттыһан ыллахпытына миэхэ ол кыстыгы турбар тиийэр, онно дьуоппун. Миэхэ бэйэбэр элбэх наата ураты мин хайаабаппын. Мин холобур ити ким хаһы ханна өлөрбүтүн күрэхтэспэппин кимниин даҕаны. Биир холобура биир ханнык эрэ бултуур сирдээххин дуу эбэтэр ким ыҥырарынан дуу? Маннык мин аны туохтаах ноолаах биир. Мин арыгы испэт киһибин. Инньэ гынан бултуу барабар олох арыгыта суох барабын. Уонна бииргэ сылдьар дьонум миигин кытта арыгы иһэллэрин эмиэ сөбүлээбэппин. Онон билигин барар буоллахпына оннук эрэ барабын. Сорох табыллар өттө барыта табыллыбат. Ол иһин билбэт дьонум дуу, туораттан сылдьар дьоннор ыҥырдахтарына инни инни араас этээһэбин. Ол иһин арыгыта суох сылдьар дьонум биирдэр эрэ, ол иһин үксүн биир эргэ дьэгэ. Сөп күндү истээччилэр, күндү көрөөччүлэр, саната бүгүн биһиги студиябытыгар Дьокуускай куорат мэра Евгений Николаевич Григорьев ыалдьыттыыр. Өссө биир тохтобул кэннэ, дьэ, 15 мүнүүтэ хаалар, онно дьэ бу арыгы атылааһынын утары күүстээх үлэни ыыта сылдьар, ол туһунан салгыы кэпсэтиэхпит. Ханан да ыраатыман. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, дьэ, биэрибит бүтэһик кэрчигэ Саната төбөн бүгүн биһиги студиябытыгар Дьокуускай куорат мэра Евгений Николаевич Григорьев ыалдьыттыыр. Олус элбэх киһи эрийэр, ону мин бэйэм ыйытыыларым бүтэликтэр, ол иһин өссө биир ыйытыыбын биэрэбин. Дьэ, арыгы атылааһынын утары күүстээх үлэни ыыта сылдьаҕын. Ити, ити туһунан. Николай Гаврильевич, мин бэйэм тус санаам, мин бэйэм бу олоххо көрүүм маннык. Бу хаха мугун эр дьоно арыгы испэтэхпитинэ биһи кэрэ аҥардабыт иһиэхтэрэ уоҕа, онно омук быһыытынан да күһүрүөхпүт, хас биирдиибит да күһүрүөҕэ. Инэн онтон бу ыҥырабын, онно ыҥырыым тыла арыгыттан олох тэйиччи сылдьан. Биһиги бу өбүгэлэрбит тыһыынчанан сыл кэлэн олороннор, хэптэ олоҕу кытта киирсэннэр, биһиэхэ хаалларбыттара диэн бу олох, орто олох. Ону биһиги кэлэн билигин бу арыгыны кыаммакка ынырык элбэх киһибит хаайыыга киирэр, ынырык элбэх киһибит өлөр, ынырык элбэх киһи кускул-тэскил барар. Ити барыта бу биһиги общество быһыытынан ылынарбытын эбэстэн. Иннин онтон хас биирдиибит арыгыны туораһыртаҕына биһиги омукпут күүһүрэн эрэ биэриэҕэ. Чэ ол киһи бэйэтэ быһаарынта, хас биирдии киһи бэйэтэ ону. Мин онтон мин бэйэм санаабар кырдьыктыы кыахтаах эр киһи арыгыны хайа баҕар момеҥҥа тохтотор кыахтаах. Онтугута да суох олоххо ынырык элбэх вопрос быһаарыллан наада, ынырык элбэх интэриэһинэй баар. Эн бэйэн арыгы испэт буоллаххына, эн дьиэ кэргэҥҥэ ким да иһиэ суоҕа, эн оҕолорун иһиэхтэрэ суоҕа, эн кэрэ аҥарын иһиэ суоҕа, онно онтон бары күүрэн киирэн барыахтара. Кынан баран билигиҥҥи туругунан Дьокуускай куораппытыгар мин хүбэ биир сыллаахха баһылык буолуохпуттан өйдөөн көрбүтүм аһар элбэх алкомаркет үс сүүстэн тахха баар этэ. Олортон буллаана билигин хаалла 200 чордуна. Биһиги бу туругунан ылан көрдөххүнэ Дьокуускай куоракка хүрбэ быраһыан аччаттыбыт алкомаркеттары. Өссө даҕаны элбэх 200 төрдө маҕаһыын диэн өссө да элбэх. Ону өссө алчатан иһиэхпит биһиги ону аччатаарыбыт сүүрбэккэ сыллаахха хокуон уларытабыт куорат дьокуон нормативно-правовой акт билигин хас биирдии оскуолаттан оҕо уһуйааныттан биһиги олбуоруттан радиус курдук уруһуйдубут. Периметрынан 300 метрэҕэ хатаан хаҥа лицензияны ылбаттар. Ол эбэтэр аттыгар оскуола детсад турар буоллаҕына барыларыттан радиустаах буолар. Уонна куорат ортотугар өссө 70 тахха штука хабыллыахтаах ити күүс турдунтан. Куорат ортотугар хуох буолан иһиэхтэрэ. Ол процесс буоллаҕына сылын ахсына биллэн иһэр. Бу билиҥҥи туругунан ити хабылла тураллар, онно өссө да хабыллан баран киириэхтэрэ. Мин өссө хайыырым диэн бу сылтан сыл аайы үөрэрим диэн Дьокуускай куоракка хэп бу хүббэ биир сылтан көрдөххүнэ дьон арыгы иһэрэ 19% аччаабыт. 19%. Официальная цифра 6,4 литра иһэр буоллахпытына на одного человека, блин 5,6 литров иһэр буолбут. В год усредненно чистого алкоголя. Ол дьайыыта баар хаамай күүстээҕэ диэн биһиэхэ Дьокуускай куоракка сүүрбэ алта быраһыаҥҥа сүүрбэ алта быраһыан икки тыһыынча сүүрбэ биир сылтан сүүрбэ биэс сылга дылы пьяная преступность диэн баар. Арыгы иһэн баран дьон преступление оҥорор аччаабыт. Ол эбэтэр куораппыт дьоҥҥо нууччалыы эттэххэ безопаснее буолан иһэр. Биһиги хака муга маннык омукпут. Биһиги илэ өйдөөх дьон бэйэ-бэйэбитин өлөрбөппүт, дьахталларбытын күһүлээбэппит. Уорбаппыт, дьаабыламаппыт. Арыгы истибит дааны абааһа киирэ алар киһи төбөтүгэр. Эр киһи төбөтүн ханныгар арыгы баһата олорун ааһар. Тон аһаҕас эттээхтэринэ дииллэрди, олоро сылдьар дииллэрди. Мин ону итэҕэйэбин, той эр киһи, итирик эр киһи оҥорор дьайыытын кини өйдөнөн баран хаһан да оҥоруо этэ. Туох баар өлүлүүрүлэрин, күһүлээннэрин 99 бырыһына арыгыттан тандаххар. Ол иһин биһиги омук быһыытынан Хөптө бу билиҥҥи көлүөнэ эн биһики ыламмыт эр дьоннор или тутуһайахтаахпыт. Бу кэлэр биһон сыл биһиги арыгы испэппит. Оччоҕуна биһи уунар оҕолорбут, биһи сиэттэрбит итирик дьону көрбөтөхтөрүнэ дьэ кинилэр күүһүрэн уоҕуран тахыахтара. Ол арыгыны батыһа дьоммут биһиги бэйэ-бэйэбитин буортулубут, кэрэ аҥардарбытын буортулубут, олохпутун тулуччу буортулаан эбит. Туох да үчүгэй кэлбэт. Сөп. Аха, манна элбэх киһи тугу иитэр? Ити холобура хорохтор хатаан хүүрбэппит, ан хүүрүүнүн наһаа үчүгэй диэтин, хорох биһи булана хаамабыт дииллэр. Ол хаамыы туох туһалааҕый? Онно эйиэхэ эн эмиэ хаамаҕан батта. Хаамыы диэн то билигин хүүрбэ полому хаама дьомма. Хаамыы туһата диэн бир кардионагрузка болор. Эн холобур бу кардионагрузка диэн чаһын бэйэн пульскунан көрөтөөххүн. Хаамарын диэн холобур халгын сиэһинин Онно хайа баҕар ити дьарыкка үүрүү буоллун дуу, хаамыы буоллун дуу, харбааһын буоллун дуу, эн бэйэм бэйэҥ кытта көрөтөөҕүн. Эн хатаан ити сыдьаараҥҥын толкуйдуугун, нууччалыы эттэххэ медитациялыыгын, бэйэм бэйэҕэр сааһыланаҕын. Инньэ гынан хаамыы буоллун, сүүрүү буоллун, харбааһын буоллун, билисибиэт буоллун бары наһаа үчүгэйдэр. Хайата кыах тиэринэн дьарыктаныахха наада. Хатаан сүүрбэт буоллаххына хаамп. Хатаан хаампат буоллаххына билисибиэттээ. Хатаан хаампа билисибиэттээ буол харбаан көр. Хайатын баҕарар оҥорор. Тыынарын наада. Киһи тыынарыттан хаттаан оттон олоҕун тыынарын тухары баран иһэр бу. Сөп. Эн буллана олох спорду этэргэ арахсыспат аргыһын буллаа дии. Ол кыра кыра спорт эн олоххор тугу биэрдэй? Туох суолталааҕый? Бастатан туран спорт миэхэ киһи эр киһи буоларбар мин санаабар хайа баар эр киһи бэйэтин кыына үөрэнэхтээх, туттуна үөрэнэхтээх. Физический кыанааһын буотах эн бэйэҕин туттуна үөрэнэргэр дисциплина наада. Спорт киһиэхэ дисциплинаны биэрэр. Оҕор эрдэхпиттэн хаамай бааһы көрөрүм диэн спортка барар кэмим. Раздевалка киирдим да дьартынабын. Ити раздевалка дылы тиийиэххэр дылы арадьыйар моменын эрэ ханна эрэ күлэйдии барыаххын баҕарыан, киинэ көрүөн баҕарыан, хайыан, хайа баар ситуация арадьытар факторда бааллар. Инньэ гынан булгуччу тиийиэхтээхпин диэн киһини үөрэтэргэ ити бар дисциплина. Эн бу күнүн ахсын тиийдин биир сыл 10 сыл сырыттын, онтуган барыта эн характерын буолан таххар. Эн характерын ситиһэ үөрэнэргэ эйигин үөрэтээстэҕинэ, эн олоххор хайа баҕарар хардыын, хайа баҕарар дьайын уже ол характергыттан олорон киирэн барар. Эн олоххор атын киһи буолаҕын. Инньэ гынан миэхэ бу спорт биэрбитэ диэн мин характербын биэрэр, мин дисциплинабын биэрэр. Инньэ бу төтүөрдүн хаспар олорон кэллим, спордун дьарыктамадаан дьоллор хайда буолар биллибэт буолуо этим. Онон кытаатын хаһан даҕаны хойут буолбатах спордун дьарыктанар. Этэргэ эн биэһон да хаастаах бол, алтуон хаастаах бол, бир ханнык паа спордунан билин спорт көрүҥэ олус элбэх дии. Талбыккынан бу. Бу Дьокуускай куоракка мин үөрэримнэн сылтан сыл аайы спорт көрүҥэ элбээн иһэр. Сөп. Аны манна миэхэ туох төрөппүттэр ыйыталлар туох оҕону хас сааһыттан спортка биэрэр ордук, онно ханнык көрүҥү бастаан талаллара ордугуй диэн. Бу мин Эмбээн көрүгэр. Мин ойохпунан бу теманы дьааһаадьабыт. Кыра оҕолорум кыыһым алталаах түөрдүттэн художественная гимнастика сылдьар. Икки сыл буолла. Күрэхтэһэ сылдьар, постоянно неделяҕа билин алтата дьарыктаналлар эбит. Үҥкүлүүр онно күн аайы дьарыктаналлар. Үҥкүлүүр уонна ол гимнастикалыыр. Ынырыгын астынар бэйэтэ. Ол көстөр ди кини онон дьарыктанар буолбута ынырык собранный буолла. Бэйэтэ хомунар дьарыгар бараары ол дьарыкка барарыгар аны күрэхтэһиигэ бэлэмнэнэр. Күрэхтэһиигэ настройкалан алта саастаах киһиэхэ быдан собранный. Уолум 5 саастаах былырыын ырытынарын көрбүтүм эрдэ өссө. Дзюдоҕа артынарын көбүтүм уонна бокса артынарын көбүтүм. Иккиннэригэр эрдэ этэ, наһаа эрдэ этэ. Быйыл бу 5 саастааҕар кини бу триумф уорайыгар өрөбүл күнүгэр дзюдо буолар. Онно Гаврил Платоновичтен тренердаахтар, үчүгэй бады дьарыктыыр. Оҕолор бэйэлэрэ 5-6 саастаах оҕолорго онно дзюдоҕа дьар. Мин санаабар кинилэр оҕолор бу оскуолаҕа киириэхтэрин иннинэ детсадка уже спортка сылдьарга систематически үөрэнэхтэринэ хайата да буоллун гимнастика буоллун сүүрүү буоллун плавание буоллун но уже сылдьа үөрэнэхтэринэ оскуолаҕа кэлэллэригэр быдан собранный буолаллар уонна оскуолаҕа уже параллельно постоянно дьарыктана дьарыктанаады оҕо төһөнөн аҕыйах свободное бириэмэлээх. Хепте кускул тескер бир кыахтаах кыдьара ачча кыра буолнаады. Төһөнөн элбэх бириэмэни эһиги спордунан, эбии көрүҥнэринэн, репетиторынан биэрдэххитинэ оҕо күүһүрэн эрэ биэрэр бу. Оннотун биллэрин курдук холобура бириэмэлээх буоллаҕына иһин биир гаджетка барар. Конечно. Ол иһин Конечно, конечно, оҕо мин оҕолор үөрэрим диэн оттон телефоҥҥа чугаһаабаттар. Телефоҥҥа үөрэтинэлэппин. Ол ол буолар холор киник араджер туохтара спорт буолла. Сөп уонна эн оҕолорун холобура тугун истэҕин дуу эбэтэр холобура бу бу көрүҥҥэ биэрэбин диэҥҥин бэйэҕит быһараҕыт дуу оннук хайата ордугуй оҕо баҕатын истиэххэ наада дуу Тон эн төрөппүт буоларын быһыытынан химик көрөрүн истэрин быдан элбэх. Ол иһин оҕон баҕа санаатын эн механаабар өйгүн хөпкө тутуннаххына хайдах баар уларытыаххын хөп. Мин көрөөһүммүнэн холобур дзюдо уолга быдан барар. Тоҕо диэтэр боксаны оттон бэйэтэ улаатан баран баарынан барыаҕа бокса көрүҥэр кини улаатан да баран кэлиэн сөп. Оҕо сылдьан дзюдоҕа барара механаабар туһалаах диэн дзюдо онтон киһини охторго үөрэтэр группировка үөрэтэр уонна кыра оҕолорго элбэх секциялаат. Улен оннук барда. Уонна бачча кэлбиккэр көҥүл тустуу туһунан хин бир ыйытыахпын наада. Көҥүл тустуу Дьокуускай куоракка хайдыытын хайдах сыналыыгыный уонна инники кэскилэ? Туох үлэ барарый? Билигин онтон бу бары көҥүл тустуунан хакалар спорт номер один бу билин хайдаан да иһин төһө даҕаны сылаастын хөптө бу улуу байдарбыт триумфтара химелие хуоҕа инне гынан бу Роман Михайлович Дмитриев Павел Павлович Пинигин Александр Николаевич Иванов Монреаль Олимпиадаларын тохтара иһин бир кэлэн бара туруоҕа. Ити темата баарын тухары тустуу иһин бир бастакы спордунан дьиэҕэ. Бу Дьокуускай куорат сылтан сылайын улаатан иһэрди. 400 тысяча кило уже. Инньэ гынан бу Дьокуускай куоракка спорт ол чуолаан тустууну интириэһиргиир киһи сылтан сылай элбээн иһэр. Онно кини ити спордун күүһүрдэргэ оттон мин бэйэм тустуунан күүскэ дьарыктамматах тустууну ис иһиттэн билбэккэ буоламмын туох да эдэр кыам суох. Этиэхпин баҕаран оттон бу аныгы спорт заларга тустуу секциялара эмиэ үлэлиир. Арыллар элбэх бай оҕо сылдьар күрэхтэһиилэрин бу боотурдур оонньууларын көрдөхпүнэ 1300 тохас киһи этэ. Хаан да буолбатаан элбэх булаахпыт. Ити аата оттон хаамай туга диэн оҕолорго интерес бар бу. Оҕолорго интерес баарын тухары оттон бу результат кэлиэ диэн эрэнэбин. Дьэ эн көрүүгэр дьэ наһаа мээн абар бу биирини көрбүт дьоннор дьэ Евгений Николаевич атын харахтарынан көрбүт буолуохтаахтар наһаа элбэх кыдьык туһалаах информацияны биэрдэ. Уонна аныгы эр киһи диэн эн көрүүгэр хайдах буолуохтаах? Аныгы эр киһи диэн бастатан туран бэйэтин кырдьыгын харыстыахтаах эбит. Бу холобур саха тылыгар ынырык өр мин туох диэн тылы көрдөөтүм. Бу саха эр киһитэ честь диэн тылы хайдах тылбаастыахха сөбүй диэн. Ону ылланы бу биһиги аныгы үйэҕэ хас биирдиибит араас туспа бэйэтэ олохтоох, бэйэтэ суоллаах эрээри барыбытын бииргэ биир остуол кырыытыгар тэҥниир кыахтаах кырдьык диэн бар. Хас биирдии эр киһи бэйэтин бу кырдьык этэрин, кырдьык оҥорорун, кырдьык өттүгэр баарын харыстаныахтаах. Кырдьык диэн эйин көстүбэт таҥаһын, онтугаан хаһан да үтэриэхтаахын. Оҕону эр киһиттэн араарар кырдьык. Эр киһи хайа да балаһыанньа буоллун, хайдах да ыарахан эппиэт буоллун кырдьыга этиэхтээх. Дьону дьоҥҥо үчүгэй буола сатааҥҥын албыны этиэхтааххын, эн кэрэҥ аргын албыннааҥҥын тугу да туһаныахтааххын, табаарыстаргын бииргэ үлэлиир дьоҥҥун албынныахтааххын. Кырдьык өттүгэр сырыттын даҕаны эн эр киһигин. Күүстээх буоларын дуу, мөлтөх буоларын дуу онно оруола суох. Оннук кырдьыгы батыһартаххына эн дьону кытта бэрт былдьаспат буолуон эн холобур эн аттыгар баар дьону баттыы сатыан уоҕа биһиэхэ холобур хахамугар наһаа үчүгэй көрүҥмүттэн оттон биһиги бу кып-кыра омук эрээрибит тылбытын сүтэрбэккэ ынырык улахан ынырык тыйыс дойдуга олоробут дии. Инньэ гынан бу аныгыскы кэлэр үйэҕэ биһиги оҕолорбутун иитэн таһаарарбытыгар ити кырдьыгы батыһыы баар буолуна диэн эрэнэбин. Наһаа интэриэһинэй кэпсээннээххин онно биэрибит олох биир чаһа түргэн баҕайытык ааһан хаалла һэ ону буоллаҕына биһиги истээччилэрбитигэр көрөөччүлэрбитигэр дьэ баҕа санаан спорт спорт тематтан ырааппакка Баҕар эмэтэ хас биирдии саха сирин олохтооҕор чуолаан эдэр ыччакка аҕа маастылаах дьоннорго ити икки категорияҕа спордунан дьарыктанан эт-хаан өттүнэн хамсана сылдьын оччоҕуна олоххут уһуоҕа аҕа маастаахтарга эдэр ыччаттарга бу. Орто хааскытыгар үлэлиир кэмни үлэлиир тахсыылаах кэмҥитигэр эһиги быдан быдан эффективно буолуоххут. Инньэ гынан онтон бу икки категория спордунан дьарыктанан, онтон бэйэм хааслаахтар бар этиэхпин баҕарабын. Туох баар аҕа хааслаахтарбытына эдэр ыччаты спордунан дьарыктаналларын өйүөхтээхпит. Бэйэбит чөл олоҕу тутуохтаахпыт. Уонна хайа, хайа да балаһыанньаҕа биһиги хаһан баҕарар дьоҥҥо көмө эрэ буоларын токуйдуохтаахпыт. Сөп, онно биир ыйытыыны хайаан да биэриэхпин наада. ГТО диэн баар дии. ГТО-ну эн туттара сылдьыбытын да онно сыһыанын кылгастык. ГТО-ну былырын туттарбытым кыһыл көмүс туохтаахпын. Золотая туох диэн. Барытын кыһыл көмүскэ туттардын. Конечно. Аа, наһаа үчүгэй дии. Көрөн ону да бу Евгений Николаевич этэргэ дылы спорду төһө даҕаны бу мэр буоллар спорду спордунан дьарыктанарга иһин биир бириэмэни булар эбит. Ол хайҕабыллаах. Онно бэйэтин көрүнэр уонна толкуйа былааннара наһаа киһини үөрдэр. Онон буллаҕына Евгений Николаевич эйиэхэ өссө даҕаны этэргэ дылы элбэх ситиһиилэри спортка уонна бу биһиги Дьокуускай Дьокуускайбыт хайдарыгар өссө да күүстээх үлэни үлэни уонна уонна барыта этэргэ этэҥҥэ буолан истин. Мин этиэм этэ спордунан дьарыктаматаам этэ буоллар олоҕум тухары мэр буолуом этэ. Таҥнар буотах. Күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр хас чэппиэр ахсын бу тайм-аут биэриини көтүтүмэн, уонна сотору вызов севера күрэхтэһии буолар доҕоттор. Онно эмиэ хайаан даҕаны кэлэр. Ахсынньы алтыс күнүгэр. Алтыс күнүгэр. Триумф. Кэтэһэбит. Чемпион Азии. Михаил Пахомовка, Петр Васильевка ыалдьабыт. Чөл доруобай буолун, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.